ntiaj teb no txawm ib qho zej zeeg dab tsi, tsis muaj li tsuas pom dov dej hiav nrog tej rov cua zig niab. Ntuj tsaus nciab teb nyob tsaus nti, cuag nkaus li nyob qhov tsua nkuaj, tsuas yog muaj Vajtswv ntsuj plig pheej ya ncig saum nplaim dej ntsuab. Vajtswv muab qhov kaj qhov tsaus cais nkwb nkaus nyias nyob nyias qhov, nws thiaj rov hais lub suab lus tsim tsiaj qus thiab tej tsiaj nyeg, nyob nruab deg tsim tej ntses me, ua tsheej ke nyob ua tsheej npoj, tsim ntses loj nyob pawg pes lug, saum nruab ntug tsim noog txhij txhua, ya ntxuaj cua rau ub rau no, nws thiaj ho tsim tej hnub qub, tsim lub hnub lub hli txhij vog, tsim los txog tej xyoob tej ntoo, tej qoob loo txhua yam txhua tsav, thiaj muab av los tsim noob neej, muaj hwv xyeej ib yam Vajtswv, muaj yam ntxwv li Vajtswv ntag. Thaum tsim tag thiaj li txawj ntse, thiaj tis npe rau tej tsiaj txhu, tus yuav hu li cas muaj txhua, mus txog ntua cov ya nruab ntug thiab txhua tus tsiaj nyob hiav txwv. Ces Vajtswv thiaj li ua rau Adas tau pw tsaug zog hnyav, rho nws tav los tsim Evas, lus Hmoob mas hu ua Nkauj Iab, yog nplooj siab los rau Adas, nws saib mas zoo nkauj kawg kiag, lub cev yiag zoo nkauj tshaj plaws. Adas qaws kiag coj los hlub, thawj rau hnub nws tsim txhua yam, nws tig xam mas zoo siab hlo, nws thiaj so hnub xya nyob xwb, vim nws twb tsim txhua yam tiav, tsis pub txiav ub no kom nrov, tsis xav phov kom muaj suab ncha. Teem hnub xya ua hnub tseem ceeb, thiaj muab teeb cia ua hnub so. Nws thiaj tso Nkauj Iab nraug oo los kav loo lub vaj Edees, los mus lees saib tej tsiaj txhu, pab nrog tu tej me vaj paj. Hauv plawv vaj muaj tsob txiv ntoo, paub qhov zoo qhov phem huv si. Nws thiaj li hais rau nkawd hnov, tsis yeem kov los yog dej noj, txoj kev ploj thiab txoj kev tuag, kev quaj ntsuag neb thiaj tsis ntsib. Ntxwg nyoog khib thiaj tso nab los hais lus mos nrog Nkauj Iab tham tau ib tsam los xyov tsawg teev. Nws ntsia dheev tej me txiv ntoo, cas yuav zoo ntxim qab ua luaj, nplooj siab muaj qhov uas nqhis dhau, nws thiaj tau mus de los noj. Nws tseem coj mus tus txiv saj, kev mob ntsaj tuag thiaj li muaj. Vajtswv tuaj nrog nkawd sib tham, tus txiv cam tias tim tus niam, tus niam liam tias tim niag nab. Vajtswv thab mloog tau dab tsi, nws thiaj li hais rau nkawd tias, vim neb nyiam taus nyias khav txiv, txij no ntxiv mus yav tom ntej, neb tej nplej tej qoob tej loo, mab pom soo yuav hlob tuaj rig, neb sawv lig es tsis mus dob, yuav tsis hlob thiab tsis tau noj. Neb hwm roj yuav poob ti av, mam tau hnav vim txoj kev khwv. Tej xeeb ntxwv uas neb yug los, nab yuav thov lawv tej luj taws, sib law ntxaws mus tsis paub tag, nab yuav mag lawv tsoo taub hau, yuav ua rau hlwb dhia dawb vog. Qhov no yog Vajtswv foom rau, nab thiaj tau muab plab tshiav av noj plua av mus tag ib txhiab. Niam Nkauj Iab, koj yuav xeeb tub, kuv yuav tsub txoj kev mob plab, kom sab sab mam tau tub ki, dhau cuaj hli mam rov tau zoo. Txiv nraug oo, vim koj tawv ncauj, koj tau nrauj kuv tej lus hais, koj thiaj pais mloog poj niam lus. Txij no mus koj yuav khwv heev, niaj hnub seev txoj kev ua noj, hnub twg koj txoj sia tu nrho, yuav rov hlo mus ua hmoov av. Vim koj cav tsis mloog kuv lus, neb tawm mus txhob nyob ntawm no. Nkawd thiaj tso lub vaj loog cia, yog peb ntsia nkawd ua neej nyob, tus tub hlob muab tus kwv tua, ntshav txawm tua thiaj li tau tuag. Kev quaj ntsuag khwv noj khwv haus, tsis paub xaus ua npuv ua npos. Txog hnub no los peb tseem ntsib, yog vim pib puag thaum chiv keeb uas Vajtswv tsim ntiaj teb los lawm os lawv. Tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua, nej sib xyuas los mloog kuv hais, nej tsoom ntxhais tsoom tub ib yam, kuv yuav tham ib zaj xwm txheej uas coob leej twb yeej tau twm raws li tshwm hauv ntawv chiv keeb qhia meej tseeb nyob ntawm tshooj 6. Thaum neeg tau huam vam zuj zus, tau nyob mus puv ntiaj teb no, neeg tau tso txoj kev zoo cia, muaj ib txhia cov neeg qaum ntuj tau tuaj tsuj lub ntiaj teb no thiaj tau nco noob neej tej ntxhais. Txawm lawv pais rov qab saum ntuj, nplooj siab yuj nyob tau vwm ntsuav thiaj tuaj yuav ua poj ua sev, thiaj qhib kev ua nkauj ua nraug, kev toj taug ua phem ua qias, tsuas hais tias huam loj zuj zus rau txhua tus hlob thiab tus yau, thiaj ua rau Vajtswv tu siab ntxhov li niab rau tej neeg ua, xav muab tua kom tuag tag nrho, yuav tau tso dej nag los mus npog txhua tus kom tuag tu noob. Muab saib thoob tseem tshuav Nau-as, saib kom tas Nau-as lub neej, nws tus kheej tseem coj ncaj ncees, tsis ua plees tsis ua nkauj nraug, siab dawb paug tseem yog neeg zoo, thiaj txav loo mus nrog nws tham. Koj puas kam nqis tes txua nkoj tso es coj koj tsev neeg khiav? Vim kuv nrhiav thoob ntiaj teb no muaj tib cov neeg nplooj siab dub uas niaj hnub ua phem ua qias, khav ntxhwb ntxhias txhua hnub txhua hmo. Kuv yuav tso dej nag los mus npog txhua tus kom tuag tag nrho, thiaj tshab xo qhia rau koj mog, vim koj yog ib tug neeg zoo. Nws khaws loo Vajtswv tej lus, nws thiaj mus hais qhia sawv daws, lawv tsis khaws tseem cem nws vwm, nws tsis thwm mus rau qhov loj, nws tsuas coj nws tej me tub, cov nws hlub pib mus txua nkoj puag ntav toj teb chaws Iyiv. Nws tau tiv qees txoj kev nyuaj, txawm tsis muaj leej twg tuaj pab, nws tsis thab ua tsuag tsuag tiav, tig loo nrhiav txhua txhua yam tsiaj, cov tsim txiaj ib yam ib khub, coj tej tub thiab tej me nyab ua tej kab mus rau hauv nkoj, muab nkoj zoj thiab kaw nrov npoog. Nws hnub nyoog muaj 600 xyoo, lub ntuj ntxoo kiag hnub 17, thaum hli nra lub ob hlis ntuj, tau muaj txuj ci tshwm nruab ntug, nag laub luj los ntiaj teb no 40 hmo thiab 40 hnub, xa roob dub roob siab ploj tas, tej me nas me noog txhua tus, tej tsiaj qus nrog rau noob neej, dej nag yeej tsis txuag ib tug, kuav du lug thiab nyab tuag tas, mas dej nag nyab tsib hlis nkaus, xa ntuj tsaus tsis pom hnub ci, lub 10 hli mam nqig rov qab, pem yaj sab mam rov pom tawm, tsov nquab lawm tsis pom rov los, av tsis nkos mas pom nroj ntsuab, nkoj los khuab rau ib lub roob uas lus Hmoob hu Alalaj. Nws mam npaj qhib qhov rooj nkoj, mam li coj sawv daws tawm los, hais lus mos ua Vajtswv tsaug thiab txhos caug pe Vajtswv ntuj rau tej txuj ci uas nws ua tau hlub tshua txog nws tsev neeg, qhia nkoj txeeg nkoj lus nws txua, me qaib npua tsiaj txhu thiaj ciaj. Vajtswv thiaj li tau cog lus, txij no mus koj pom zaj huab sawv nruab nqhuab nto plaws roob dub, sawv vij hnub cuag lub kauj vab, dej tsis nyab ntiaj teb li lawm. Yog peb kawm kuj tsis tau tas, txawm li cas los xyaum mloog lus, khaws coj mus xyaum ua lub neej, yus tus kheej thiaj tsis ua txhaum. Es txog thaum Vajtswv txiav txim li tshwm sim hauv phau Mathais es tau hais tshooj 25 uas tau pib nqe 32, tas tus hlob tus yau txhua tus yuav raug mus rau nws txiav txim, yog yus dim thiaj tau mus nyob ntuj ceeb tsheej.